سلام دوستان گرامی، صبح بخیر. حال شما چطور است؟ به نام خداوندی can و خیرت. Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere İRNA Haber Ajansı'nda yer alan, geçtiğimiz günlerde yer alan با surfehay gayri koronai, yani koronaya bağlı olmayan öksürükler ile çikune mukabele konayım, nasıl mücadele edelim başlıklı bir haberi, sağlık ile ilgili bir haberi okumaya çalışalım. Tabii ben bu haberi hazırlarken haberin metnini daha doğrusu tercümesi etmek için kelimelerini de paragraf paragraf çıkardım. Her paragrafın üstünde onunla ilgili kelimeleri de görebilirsiniz. Evet. Şimdi birinci paragraftan okumaya devam edeyim. Zaten kelimeleri yukarıda gözüküyor. İn ruzha, bugünlerde surfekerden öksürmek, der her cem'i, yani her bir toplulukta, her bir grupta öksürmek, baisi mütemergiz şudeni hemeyi havasha, yani bütün duyuların, e, hemeyi havasha, bütün duyuların mütemergiz şudeni odaklanmasına bais mi şebet, sebep oluyor. Nereye odaklanmasına? Besemti ma, yani bize doğru odaklanmasına sebep oluyor bir toplulukta öksürmek. Şayet hem belki de mümkündür ki digeran, başkaları ingune fikir konent. Şöyle düşünebilirler. Yani başkaları belki de şu şekilde düşünebilirler. O virüsü korona, yani koronavirüsüyle birlikte becem'i anha, yani onların grubuna, onların topluluğuna AMD'im gelmiş olduğumuz şeklinde düşünebilirler. Ama her surfe-i, fakat her öksürük der fusuli sert, yani soğuk mevsimlerde ki her bir öksürük irtibati ba bimarihay virusi, yani virüse bağlı hastalıklar ile, yani viral bimarihay virusi viral hastalık olarak geçmişti. Viral hastalıklar ile, yani virüsten kaynaklanan hastalıklar ile irtibati nedaret, herhangi bir irtibatı, herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır. Evet, diğer paragrafımız. Tabi burada yine paragrafla ilgili kelimeleri görüyorsunuz. Bimarihayi hemçun asim, yani astım gibi bir takım hastalıklar, başka neler gibi? Astım, sinüzit, alerji fasli, yani mevsimsel alerjiler, bazgeçti geza ezmeri be mide, yani yemeğin mideden, daha doğrusu yemek borusundan mideye geri gelmesi, temas ba dudi sigar, sigara dumanı ile temas etmek, vücudi cismi harici der rih, akciğerde, rih akciğer demek, yabancı cisimlerin varlığı, novi naksi eymeni, yani bir tür immün yetmezlik, yani bağışıklık sistemindeki noksanlıklar, ihtilalat ve tümörhay rih, akciğerdeki bozukluklar ve tümörler ve masrafi bazı ezdaruha, ve bazı ilaçların tüketimi, kullanımı, ba surfeyi tulani müddet, uzun süreli öksürük ile hodra, kendilerini ya da kendisini nişan midehet gösterirler.
Evet, yine diğer paragrafımız. Sürfe-i muzmin, kronik öksürük, müzmin burada kronik anlamında. Gah bazen mitevanet müncerbe istifrah, kusmaya, efsurdegi, depresyona ve der mevaridi hater, ve daha şiddetli vakalarda mevarit vakalar hatter de daha şiddetli. E, şikestegiyi den daha şevet. Kaburga kırıklığına yol açabilir. Yani müncer şöden burada. Şuraya ben alayım. Müncer şöden. Fiilimiz bu. Müncer şöden tabii B ile kullanılıyor. Yani kusmaya, depresyona ve daha şiddetli vakalarda kaburga kırıklığına yol açabilir. Yani şurada mitevalidi görüyoruz bu ihtimal buradan. İnno surfe, bu türden öksürük ba ünvanı surfeyi بیش 8 hafta der bozorgsalan. Yani büyüklerde 8 haftadan önceki öksürük ve بیش از 4 hafta der kudekan ve çocuklarda 4 haftadan önceki öksürük diye tarif şöyle est. Tarif edilmiştir. Evet, yine diğer paragrafımız. Kelimelerimiz yine gözüküyor. Evet. İn arıze, bu arıza yani bu olumsuz belirti mitevanet yani mümkündür ki yapabilir. Ne yapabilir? Basaire alaim yani başka belirtiler ile ruh dehet. Oluşabilir, meydana gelebilir. Alaimi yani bir takım belirtiler ne gibi? Ezgabili, ezgabiliye gibi diyebiliriz. Abriziş, akıntı ya da giriftegi bini ya da giriftegi burada tıkanıklık. Yani burunda akıntı ya da tıkanıklık gibi. Başka? İhsasi mayi puşti gulu. Yani boğazın arkasında bir sıvı hissi. Ya da gulu derdi mükerrer. Ya da tekrarlanan boğaz ağrısı. Giriftegi sada, seste kısılma. Hıs sine. Yani sinede, göğüste hırıltılı bir solunum. Ve tengiyi nefes, nefes darlığı. Suziş, seridil, suzişi seridil. Yani midenin üst kısımlarında yanma, midede yanma. Ya da turşmezze budeni dehan, yani ağızda ekşi bir tat olması. Ve der mevaridi nadir ve nadir vakalarda surfe-i huni, yani öksürüğün kanlı bir şekilde gelmesi gibi bir takım belirtilerle ortaya çıkar. Evet, çi zamani bayet به پزشک müracaat کنید. Çi zamanı yani ne zaman doktora müracaat etmelisiniz. Bayet müracaat konid. Müracaat etmelisiniz. Eğer برای هفته eğer haftalarca surfe, öksürük, hemrah ba hilt yani balgam ile hilt balgam anlamında ya hun daşlit yani eğer haftalar boyu süren balgamlı ya da kanlı bir öksürüğünüz var ise ve eğer in surfeha ve eğer bu öksürükler baisi buruzi ihtilalati khab der şuma şot eğer sizde bu öksürükler sizde uyku bozukluklarının ortaya çıkmasına sebep olduysa ya da zindagi içtimai ve şugli şumara ve sizin sosyal
hayatınızı ve mesleki hayatınızı muhtel kert bozduysa, düzensiz bir hale getirdiyse, olumsuz etkilediyse, bayet ve pizişk müracaat konid. Doktora müracaat etmelisiniz. Surfehayi gah be gah, yani ara ara gelen öksürükler tabii hesten, doğaldırlar. Ve be hariç şödeni mevat, maddelerin dışarıya atılmasına ve tereşşuhat ez riha, yani ciğerlerden, akciğerlerden e, salgıların yani ifrazatın ve bazı maddelerin dışarı atılmasına kumekkerde yardım ederek mani boruzi ufunet mişevend. Yani enfeksiyon ortaya çıkmasına engel olurlar, iltihaplanmaya engel olurlar. Ama surfe-i ki, o öksürük ki hefteha baki bemanet, yani haftalarca devam eden öksürük, der neticede yek müşkili zemine ist. Yani bir e, zemine, esasa dayalı bir sorundur. Yani daha altta var olan zemineyi, yani esasta, temelde, altta yatan bir sorunun neticesindedir. Evet, diğer paragrafımız tereşşuhati puşti halk, yani boğazın arka kısmındaki ifrazat, sızıntılar, salgılar. İlleti in tereşşuhat, burada esre olmayacak. Bu salgıların sebebi, bu ifrazatın sebebi şamili alerji, rinit, riniti gayri alerjiki fasli, mevsimsel alerjik olmayan rinit, yani saman nezlesi hastalığı, iltihabi halk ve hancere, yani boğazda ve gırtlakta iltihaplanma, yani larenjit hastalığı ve sinüzitis S ve sinüzit hastalığını kapsar. İntereşşuhat, bu ifrazatlar, bu salgılar, bu sızıntılar reseptörhayi halkra, yani boğazdaki reseptörleri, yani bunu şurada açıkladık yani genişçe, şurada reseptörün ne anlama geldiği, hücre dışındaki bir protein veya taneciğin hücre içine girmek için hücre zarında bağlandığı bir molekül olarak tanımlanmış. Boğazdaki reseptörleri tahrik edip, yani uyararak surfe tevlit mişevet, öksürük üretilir. Beyin surfeha, bu öksürüklere sendromi surfeyi rahayi hevai fokani niz miguyend. Bu tür öksürüklere üst solunum yolları öksürük sendromu da denilir. Burada sendrom zaten sendrom belirti. Rahayi hevai fokani. Fokani burada üst anlamında. Üst solunum yolları anlamına geliyor. Surfehayi merbut ve asim, yani aslıma bağlı olan öksürükler der reftu amet ba tegyirati fasli hastend. Yani mevsimsel değişikliklerle yapılan gidiş gelişler iledirler. Yani kısaca mevsimseldirler de diyebiliriz. Yani mevsimsel değişikliklere bağlı olarak meydana gelen hareketliliğin neticesinde oluşurlar. Ve ma'mulen ve genellikle ba'dez ufuneti destgahi teneffüsiye fevkani, üst solunum yolları sisteminin iltihaplanmasından, enfeksiyon kapmasından sonra der temas ba havayı sert, soğuk hava ile temas veya
در معرض مواد şimyai ya da kimyasal maddelere maruz kalma neticesinde vahimter mi işevet, daha da tehlikeli olurlar. Evet, bimariye reflaksi mide ve meri. Yani mide reflüsünün, mide asidinin yemek borusuna, meri, yemek borusu kaçması hastalığı. Tabi burada Latince adını vermiş, yani buradan bakılabilir. Derin bimari bu hastalıkta asidi mide, midedeki asit ya da mide asidi müncerbe surfeyi müzmin mi işevet. Yani kronik öksürüğe neden olur. Müncer şöden burada neden olmak ya da bir şey ile neticelenmek anlamında tabi B ile kullanılıyor. Evet, ufunetha. Burada bu da enfeksiyonlar, iltihaplar anlamında. Surfe, öksürük, mitevanet, fesez alayimi sermafordeki, yani soğukkanlığı, soğuk algınlığı, sermafordeki, soğukkanlılığı anlamında. Anfluenza, yani grip, zatürriye, zatürre ve ufunetayı diğer ve diğer ufunetayı digeri destgahi teneffüsi fulani. Tabi burada destgahi teneffüsi solunum sistemi anlamında. Tabi fulani kelimesini birçok sözlüğü taramamıza rağmen tam bir anlam bulamadık ama internette bulduğumuz anlamıyla ben size burada vereyim. Tam solunum sistemi anlamını bulabildim. Destgahi teneffüsi fulani için. Tam solunum bütün, yani herhalde burada kastedilen tam bütün tamamını kastediyor muhtemelen. Bütün o solunum sistemindeki başka enfeksiyonlar, e, enfeksiyonlardaki belirtilerden sonra ruh dehent ortaya çıkabilirler. Yani soğuk algınlığı, grip, zatürriye ve o bütün solunum sistemlerindeki başka e, enfeksiyonların belirtilerinden sonra meydana gelebilirler. Mitevanet, ruh dehent. Tabii bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. Burası mitevanet tekil geldiği için burası da tekil gelmeliydi. Muhtemelen bu nun burada hatalı yazılmış. Dolayısıyla buraya ruh dehet diye bitirmemiz daha uygun olabilir. Evet, diğeri fişari hun. Tansiyon, yani daruhayi fişari hun. Tansiyon ilaçları. İn daruha, bu ilaçlar baisi, tabi bais kelimesi tabi şödenle beraber bais mişevent, sebep olurlar, neden olurlar. Neye? İcadi surfeyi muzmin, kronik öksürüğün ortaya çıkmasına, derberhi efrat, bazı bireylerde kronik öksürüğün ortaya çıkmasına neden olurlar. Bronşiti müzmin, bu da kronik bronşit. Müzmin hep kronik anlamında. İn iltihap, bu iltihap ya da bu enfeksiyon ve müddeti tulani, uzun süre, müncerbe giriftegi, giriftegi burada tıkanıklık diyebiliriz. Tengi nefes, nefes darlığı, hıskısı sine, yani hırıltılı nefes alma, yani göğüste hıs sesleri, yani hırıltılı nefes alma ve surfemi şevet ve öksürüğe neden olur. Aglabi efradi müptela be bronşiti müzmin, kronik bronşite yakalanmış olan bireylerin çoğu efradi sigari fiili, yani fiilen sigara içen ya da sabık ya da önceden fiilen ya da önceden sigara içen
bireylerdirler. Efrad-ı sigari yani sigara içen bireyler. Sigarihay fiili ya sabık yani hali hazırda ya da önceden sigara içen kimseler بیشتر daha çok در معرض سرفه‌های مزمن هستند. Kronik öksürüğe düçar olmaktadırlar, maruz kalmaktadırlar. Der me'rezi yani düçar olmak ya da maruz kalmak. Karar giriften der me'rezi dut yani dumana maruz kalmak, duman altında kalmak ve sigarihay dest devum nis ve ikinci dereceden sigara içenler yani pasif içiciler de düçari sürfe e, sürfe ve asiphay riyevi mişevend. Öksürük ve akciğer zararlarına, akciğerde zarara, akciğerin zarar görmesine düçar olmaktadırlar. Tabii bu paragrafın başlığı da şurada yer almıştı. Avameli hatar yani tehlikenin etkenleri. Evet, diğer paragrafımız antihistaminha, antihistaminikler. Yani bu da bir ilaç, bu alerjiyle ilgili. Ve ziddi ihtikanha ve antikonvülzanlar. Bunlar da ilaç türleri. Daruhayı ziddi asim, astıma karşı olan ilaçlar yani astım ilaçları. Antibiyotika, antibiyotikler. Mesdud konendeye asit, asit baskılayıcılar, asit engelleyiciler. Serkup konendeyi surfe, öksürüğü baskılayan ilaçlar, öksürük baskılayıcıları. Ez cümle daruhayı hestent. Yani şu ilaçlar cümlesindendirler, şu ilaçlar grubundandırlar ki, mümkün est, berayi kahişi sürfehayı müzmin, kronik öksürükleri azaltmak için tecviz şevent. Yani reçete edilebilen ilaçlar grubundandırlar. Burada an cümleye grubundan, cümlesinden ya da gibi anlamları verebiliriz. Tecviz şöden de reçete edilmek. Murakibethay dahili hane yani evin içerisinde yapılacak kontroller. Der bisyari ez mevarit birçok vakalarda İgdamati şoma yani sizin teşebbüsleriniz, atacağınız adımlar derhane evde yani evde sizin evde karşılaştığınız vakalarda birçok vakada sizin atacağınız adımlar mitevanet kumek be kahişi surfeyi müzmin kronik öksürüğün azalmasına yardımcı olabilir. Mitevanet kumek konent yardımcı olabilir. İçtinap ez mevaddi hassasiyetza yani hassasiyet ortaya çıkaran tahriş edici maddelerden kaçınmak. Eğer surfe-i müzmin darit eğer kronik öksürüğünüz var ise saykonit gayret ediniz, çalışınız. Ez tahrik konendehayi yani harekete geçiren, tahrik edenler, uyarıcılardan ki baisi better şödeni seyri surfe mişevent yani öksürüğün gidişatını olumsuz yönde etkileyen, daha olumsuz gitmesine neden olan uyarıcılardan kaçırmaya gayret ediniz. Manende etr, parfüm gibi ya da mevaddi pakonendeyi şimyai
kimyasal temizleyici maddeler gibi e, maddelerden duri konid uzak durunuz. Terki sigar yani sigarayı bırakma. Şaiyterin illeti bronşiti müzmin, kronik bronşitin en yaygın sebebi sigaradır. Ki müncer be tahriki riha şode, yani akciğerleri tahrik ederek surfera vahimter konet, öksürüğü daha da tehlikeli, daha da korkunç bir hale, vahim bir hale e, getirmeye neden olur. Bunların daha vahim, daha korkunç bir hale, öksürüğün daha tehlikeli bir hale gelmesine neden olan sigaradır. Kahişi reflux, yani reflünün azaltılması, yani midedeki asit. Hordeni vadehayi gazai kuçekter, yani daha küçük yemek öğünleri yemek ve bala nigeh daşten iser ve başı yukarıda tutmak, hengami hap uyku esnasında başı yukarıda tutmak, ez buruzi reflaks, reflünün ortaya çıkmasını ve surfehayi naşi ezan ve ondan kaynaklanan öksürüklerin ortaya çıkmasını pişgiri mikonet önler. Ez hordeni mayiati sert, soğuk sıvıları içmekten ve husus özellikle de peses hap uykudan yatmadan önce, yattıktan sonra uykudan sonra bayet hoddari kert. Kaçınmak gerekir. Ve bihteres ve daha iyidir. Ez mesraf gazahay surh şode, kızartılmış yiyecekleri tüketmekten ve ba terkibati asidi misli turşi, yani turşu gibi asitli bileşikleri tüketmekten der zamanı ki fert düçarı surfe est, yani öksürüğe maruz kişinin öksürüğe düçar olduğu zamanda bunları tüketmekten hoddari şevet, kaçınmak gerekir. Tavsiye mi şevet, tavsiye edilir. Ez buhur istifade şevet, buhurdan yani tütsüden faydalanılması tavsiye edilir. Ta ki hava mertup şöde, hava nemlensin ve müşkilat-ı teneffüsi ve solunum ile ilgili sorunlar kemter şevet, daha da az olsun diye. Bu diyeyi bu ta'ya yükleyebiliriz. Der sureti aludegi hava, hava kirliliği durumunda pişnihat mi şevet, önerilir. Ne önerilir? Ve şu suşuyi bini, yani burnun yıkanması ve encame buhur ba'abı sade, yani sade su ile buhar uygulaması e, önerilir. Badez bazgeçt ve menzil, yani eve döndükten sonra irdam gerdet, yani burnun yıkanması ve buhar uygulaması yapılması önerilir eve döndükten sonra. Encame buhur, yani buhar uygulaması, irdam gerdet de yapılması. Evet arkadaşlar, İRNA Haber Ajansı'ndan almış olduğumuz sağlıkla ilgili bir yazı. Basur fehayi gayri koronayı çigune mukabele koni. Yani koronaya bağlı olmayan öksürükler ile nasıl mücadele edelim başlıklı haber yazımızı okumuş olduk. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.